Ok, kiăng anai. Thế nhưng ngày mùng 10 hả? Ngày mùng 9, ngày 10 tháng 9 hả? Ngày mùng 10, ngày mùng 10 tháng 9. Anŭn mơ̆n wa mơ̆ng anai hmâo tơ ayŏng adơi kơmơi tơña kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi čun kơ bruă khua Mi Paul Mitchell kiăng trŭn mă anih lŏn čar tơpơngư, kiăng wơ̆t anih, wơ̆t chính phủ Hà Nội dih. Ta ƀuh. Tui ră anai yua hơget lĕ ñu pơyom tổng thống Mi kiăng trŭn ƀơi anih arăng bảo vệ mơai kơ lŏn čar Việt Nam. Tui ih ƀuh anai kơ anai. Ruă ruê lăng. Snăn či čang ƀing găp khăp yơh. Tơlơi sĕ si drei ƀuh ruê, ñu pia ngày mùng 3 tháng 9 dih anŭn. Dua boh tơpher chuyên cơ 17C. Tơlơi ñu pia anŭn C-17. Ñu pia anŭn chuyên cơ anai, chuyên cơ ñu pia anŭn tầm thường mơ̆, chuyên cơ anai msĕ si čang thâo kơtuang dih dâo. Phung Joe Biden, êlâo kơ Joe Biden čang hrơi ti ala čar Việt Nam anai, čang tôm bit lăm phung khua kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai kơ lu bruă trông sai lăm bruă ñu pia anŭn tơlơi ngă ƀơ̆ng huă, wơ̆t kơ thâo kơtuang, wơ̆t kơ tơlơi ñu pia đaŏ, lăm tơlơi lŏn čar. Snăn drei ƀuh, msĕ si drei ƀuh anŭn, êlâo ñu čang hrơi anŭn msĕ si ngày mùng 3 tháng 9 dih anŭn, phung ling khan ñu, công an bảo vệ ñu, ñu pia thuê khách sạn anŭn dih, asâo đĭ tê ñu dih ñu pia anŭn nghiêm ngặt an ninh, kơ găt an ninh Yuăn pia. Anŭn drei ƀuh, tơlơi anai msĕ si anai tơnap anai ngày mùng 9 mùng 10 dih, Joe Biden ñu trŭn hrơi yơh. Snăn drei ƀuh drei so sánh hăng msĕ si mlan 6 mlan 7 dih anŭn, drei ƀuh msĕ si Joe Biden hăng chủ tịch ñu pia anŭn Võ Văn Thưởng ñu nao ti anôk čar A, čar I dih mơ̆n. Msĕ si rit ôh, phu nhân Võ Văn Thưởng nao ti čar A ti anŭn dih anŭn msĕ si ñu nao, mơ̆ mâo pô găt, mơ̆ mâo pô găt ôh. Mơ̆ mâo khăn msĕ si nao êlâo ôh, kăp bi răng găng ôh. Anŭn drei so sánh ñu pia tổng thống Joe Biden hăng dŏ chủ tịch Việt Nam thì chủ tịch Việt Nam anai msĕ si ñu pia đang čao yơh, ñu đang ču lŏ đang čao yơh. Kiăp amuôn yơh. Snăn ƀuh drei tơlơi kơ an ninh arăng bảo vệ, khua mua arăng lĕ nghiêm ngặt. Msĕ si arăng trŭn nao lŏ, mgah lŏ, wĭ mâo nao pia anŭn, tơlơi arăng dăp, tơlơi čang ñu pia si anŭn, pia anŭn msĕ si ƀing ñu pia anŭn tăn tê anai dih anŭn, pia ám sát arăng. Arăng anŭn ƀuh, anŭn drei ƀuh anŭn tức là quan trọng nhất trên thế giới anai msĕ si drei ƀuh anŭn lu, msĕ si hŏ. Drei ƀuh anŭn si Triều Tiên hŏ. Msĕ si anŭn, ñu pia anŭn kơi Đức Giáo Hoàng Francisco anai ăt arăng bảo vệ nghiêm ngặt mơ̆n. Anŭn drei ƀuh lĕ. Còn Việt Nam anai anŭn drei ƀuh anŭn mơ̆ mâo ih mâo ih noh ôh jơt pia. Đe drei pia mâo ih noh, mâo ih giá trị ôh jing. Samơ̆ tơnap drei lăng yơh si ñu thê trŭn thê tê ala čar Việt Nam Joe Biden tê bruă ñu ngă. Ƀơi anăp Đêga drei tơnap anai srăng ur triu mơ̆n, kơ tơlơi anai. Anŭn bơni ih lu kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun, tơlơi ruă ruê, anai ñu hmâo tơlơi rŭng yơh, tui ta thâo. Kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah tổng thống Joe Biden ñu trŭn, ñu nhắc nhở kơ Việt Nam, ƀu djơ̆ phrâo tổng thống Joe Biden ôh, mă mơ̆ng rơnŭk tổng thống Obama, leh tổng thống George Bush, leh tổng thống hmâo Donald Trump, ñu hmâo nhắc nhở kơ vấn đề nhân quyền tôn giáo, kiăng ñu tha mơnuih mơ̆n. Yua hơget ñu ƀu thâo tha ôh mơnuih yua lĕ ñu mă, ñu pia kơ lĕ sa čô, leh dơ̆ng ñu hmâo mă pluh tŭm čô dơ̆ng. Yua anŭn tui ih ƀuh phương tiện anai lĕ, wơ̆t dêh par, wơ̆t ling kahan, ñu hmâo tlưh ƀơi anih Nội Bài, sân bay Hà Nội. Leh dơ̆ng ƀơi anih đảo Cam Ranh dih, ñu hmâo pia tàu chiến ƀơi anŭn mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai hlâo ta kiăng tlaih čun, ta brơi ană ƀuôn sang ta ƀuh tơlơi video, tơ ayŏng adơi ta lăng anai. 17 của không quân Mỹ đã hạ cánh xuống sân bay Nội Bài, thành phố Hà Nội. Như vậy, trong 3 ngày qua đã có tới ba chuyến bay C-17 đến Hà Nội. Ba chuyến bay. Chuyến bay của không quân Mỹ đến Việt Nam diễn ra trong bối cảnh chuyến thăm của Tổng thống Joe Biden sắp bắt đầu. Dự kiến Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ thăm chính thức Việt Nam từ ngày 10 đến ngày 11 tháng 9 tới. Chiếc máy bay vận tải quân sự C-17 biệt danh là ngựa thồ đầu tiên mang số hiệu 88192 hạ cánh xuống Nội Bài vào lúc 9 giờ 30 phút. Chiếc thứ hai số hiệu 66166 xuống lúc 10 giờ. Sau vài phút di chuyển qua đường băng, cả hai dừng lại phía trước khu vực bảo dưỡng của công ty kỹ thuật máy bay để đợi bốc dỡ hàng. Những Ok. Yua anŭn tui ih ƀuh hơget lĕ ñu rŭng ñu huĭ pơmă kơ lŏn čar Việt Nam. Kơ tơ ñu pia wơ̆t dêh par pơblah, wơ̆t dêh par čơ dram gơnam ñu lĕ. Tơm boh dêh par ƀơi leh tàu chiến hmâo mơ̆ nao pơtlưh ƀơi anih, ñu iâu đảo Cam Ranh anŭn, leh dơ̆ng ƀơi anih Nội Bài, sân bay Hà Nội. Kơ tơlơi anai hlâo arăng kiăng trŭn ñu brơi rơhan tuh hlâo. Tui si tơlơi anai, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu lĕ tơlơi anai ñu pia, ñu pia đối tác, mă bruă, hrŏm hơbĭt yơh, tơlơi kơ ñu pia anai kinh tế, ñu pia anai leh anŭn, djŏp mơnơ̆ng ta. Tui si drei ƀuh anai klei anai ñu rất là đặc biệt, čun pia, rất đặc biệt. Msĕ si anŭn, tăp čim čŏk mơ̆ tăp kơ lu. Tăp mâo klei ƀuh ti ƀuôn Dak Lak, tăp kơ sa mlan năm mơ̆ tăp anai mơ̆ sĭt ƀuh. Mi trŭn hlei mơ̆ tơ anai. Êlâo tơ anŭn mi trŭn leh tơ ñu pia anŭn dŏ tàu sân bay ñu. FF anŭn. Anŭn drei ƀuh klei anŭn thâo kral, thâo kral, yua dah Việt Nam lu klei vi phạm nhân quyền của tôn giáo. Či ƀuh msĕ si anŭn, ñu ngày mùng 7 tháng 7 năm 2023 dih anŭn arăng rút khỏi ñu, ñu pia Bảo an Liên Hợp Quốc. Với tư cách là không thường trực. Snăn anai msĕ si anŭn arăng trŭn nao mơ̆ klei anai, msĕ si thâo kral tơ anăp anai si ñu či. Yơh. Anŭn drei ƀuh anŭn msĕ si dŏ đảo Cam Ranh anŭn, Nga thuê kơ dưi mơ̆ anai. Leh pơm kăn thuê kơ dưi, ƀiădah anai hĭn msĕ si Mi ñu bao gồm ti tơnăn Cam Ranh. Anŭn drei ƀuh klei anŭn thâo kral ôh si ngă klei anai. Việt Nam anai phŭn ñu čang nao kơ Trung Quốc, ñu huĭ kơ Mi. Nao kơ Mi huĭ Trung Quốc, ƀiădah ñu nao ngiêng kơ Mi leh anai. Tơdah ñu nao ngiêng kơ Mi leh čih čang klei đăo mgô, klei gưt gai Mi, čang gưt gai. Mi ñu ƀu djŏ mluk ôh Mi. Mluk lŏk ñu kơ, ñu dưi ngă. Ƀiădah čih čang lĕ Việt Nam lĕ ƀiă đôč, samơ̆ lĕ năm đôč, ñu lĕ ñu pluh. Lĕ ñu lu hĭn, drei ƀuh. Klei anai ñu, nói chung thì ñu toàn cầu Mi anai msĕ si ñu dưi sắp đặt, msĕ si čih čang bruă. Klei anai drei ƀuh. Anŭn drei ƀuh drei čang lăng tơ anăp anai si ñu jing, leh anŭn hrơi ñu pia anŭn hrơi 10, blan 11 anai, drei ƀuh lăng hrơi. Drei ƀuh khua mua arăng hrơi anŭn msĕ si mơ̆ ênoh. Yua klei mơ̆ ênoh. Êlâo ñu čang hrơi anŭn msĕ si êlâo anŭn Donald Trump. Leh êlâo Donald Trump msĕ si djŏ, pia anŭn Obama ăt mâo khăn ling hrơi êlâo mơ̆n. Arăng pia, ñu thuê khăn cảnh sát leh an ninh, leh phao kơtang arăng krăp tơm jih. Snăn drei ƀuh, msĕ si wơ̆t lĕ ñu pơlŏt msĕ si mơ̆ng anŭn, pia anŭn, kơ Võ Văn Thưởng, dua ung mô̆ ñu nao ti čar Ih hăng ao, ti mâo khăn ling mơ̆ng kơna cộng sản Việt Nam ti mơgah. Mơ̆ mâo anŭn, msĕ si an ninh arăng chặt chẽ leh, ñu ƀu kơnơ̆ng ôh, ƀu djơ̆ an ninh ti Việt Nam mơ̆ mâo chặt chẽ ôh. Yua leh, leh, leh. Mơ̆n, drei ƀuh. Bơni lu, yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh leh, tui arăng thâo, lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam, ñu ƀu hmâo tơlơi hiam, sa mơta lơgơ̆t ôh. Anŭn anai djăp khua, djăp tơpul, ƀôdah Bộ Ngoại giao đôč tơ mơ̆, ƀôdah ƀing khua čŏ ngui đôč tơ mơ̆. Ăt tơ hmâo ñu bảo vệ chặt chẽ mơ̆n. Yua hơget lĕ, lŏn čar Việt Nam anai ƀu hmâo tơlơi hiam, ƀu ngă tui tơlơi phiăn ană mơnuih ôh. Leh dơ̆ng lŏn čar Việt Nam tui ta ƀuh anai hiư̆m pă, thông tin tự do báo chí, tự do nhân quyền kăn hmâo lơi. Hă anai lŏm tui ñu ngă sat Yuan anŭn arăng trŭn lŏn čar ñu lĕ, hlâo arăng kiăng trŭn prăp mĕt phao kơtuang. Leh prăp mĕt kơ tơlơi ƀing ling kơhan, ƀing kiă kriê khua. Wơ̆t rơdêh dâo tui kâo hmư̆, tui ñu ruă ruê anai lĕ, rơdêh dâo ƀu djơ̆ rơdêh mơ̆ng Việt Nam ôh čơ, khua Joe Biden trŭn kơdih anai. Rơdêh mơ̆ng Mi ƀơi. Rơdêh ñu iâu, rơdêh ñu iâu chống đạn anai. Rơdêh chống đạn kơ tơlơi trŭn mơ̆ čơ pơkiăng khua anai kiăng nao pơ quốc hội ñu mă mơ̆ng sân bay anŭn lĕ, rơdêh ƀu djơ̆ rơdêh mơ̆ng lŏn čar Việt Nam ôh. Yua anŭn anai ƀuh abih bang bruă khua kơnuk kơna Việt Nam mơ̆ nao pơ čar arăng, ƀu hmâo sa čô rô anai kiaŏ tơ wai lăng tơ ñu ôh. Yua anŭn ta ƀuh čar arăng hăng čar lŏn čar Việt Nam ñu pha ria hăng tơlơi kiă kriê lŏn čar. Yua dah čar Việt Nam đưm đă ră hlâo dih ñu hmâo jing yap lĕ kẻ thù kơ lŏn čar Mi lĕ đưm đă ră hlâo dih. Phrâo ră anai đôč ñu mă kơ lĕ tơngan jing hmâo djai kơ lĕ, kơ tơlơi pui ƀơ̆ng, leh dơ̆ng tơlơi ling kơhan rô anai rai kơ ană ƀuôn sang. Đưm đă ră hlâo thŭn 75 hlâo dih hmâo rŏh leh. Tui hăng tui arăng tŏ yap kơ ñu lĕ, tui Mi lĕ ñu kiăng hmâo djai tơ ñu lĕ, sui leh, samơ̆ yua hơget lĕ, ñu ƀu thâo hmâo djai ôh. Djơ̆ ngày 30 tháng 4, ñu khŏm hơdơr kơ lĕ tơlơi anŭn. Ñu yap lĕ hiư̆m pă, chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ. Ñu rơđah nanao tơlơi anŭn. Samơ̆ čar arăng anai hiư̆m pă, arăng dŏ ngă mơ̆ tơlơi mă anŭn, mơ̆ ngă dơ̆ng tah. Yua anŭn ta ƀuh ñu čar kơnuk kơna cộng sản Việt Nam lĕ, ñu pha ria hăng lŏn čar nước tư bản. Tui anŭn ta ƀuh anai. Anŭn mơ̆ng anai, ta hmư̆ dơ̆ng kơ dah ƀiă mơnit dơ̆ng, tơlơi čun dơ̆ng anai. Chúng ta thấy chẳng hạn như trước đây mà để mà coi như một cái ông lãnh đạo này đến thăm ông kia, Nguyễn Phú Trọng hoặc Nguyễn Minh Triết đi sang Mỹ thì phải thả người nọ, phải thả người kia, thì thưa chị, tôi thấy cái bài đó nó cũng xưa rồi. Bởi vì nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam thả được một người thì sẵn sàng nó bắt lại dăm bảy người để lần sau là tiếp tục là thả. Để nó có những cái để nó trao đổi, để nó có những cái nó đánh cược. Trước đây tôi có gọi là khi mà Đảng thả con tin thì có nghĩa là cái đó là lãi nhất. Cho nên là bây giờ những cái thứ như thế người ta cũng chả trông chờ nữa. Không phải là ông sang đó để ông giải thoát cho vài ba tù nhân chính trị hoặc là này khác, là bởi vì thưa chị là cái điều đó rất là cần thiết. Những cái mạng người đang bị đày đọa, bị trả thù trong nhà tù vì cái khát vọng tự do dân chủ của họ. Tuy nhiên rằng là nếu như chỉ có chừng đó thì người ta nghĩ rằng là nó quá nhỏ nhoi so với những cái người ta mong muốn. Mà cái này nằm ở trong cái chính sách, phải có những cái còn cơ bản. Chẳng hạn như là các cái tổ chức tự do về đánh giá vấn đề là Ủy hội Tự do Tôn giáo Hoa Kỳ chẳng hạn. Người ta yêu cầu đưa Anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi anai lĕ hăng tơlơi ñu prăp met tơlơi Yuan yua kỹ càng biă mă yơh. Tơlơi truh kơ anai, tui ih mĭn lĕ anai kơnuk kơna Yuan ñu huĭ mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Tui kơ anai, tui arăng tuh ling kơhan lu tơ anai. Tơlơi anai anŭn, kơnuk kơna cộng sản kơ mĭn anŭn, samơ̆ ñu mâo tơlơi hơ̆k mơak. Samơ̆ ñu mâo tơlơi rŭng samơ̆. Sĭt tơlơi rŭng, drơi ƀuh sĭt ngă arăng ri pian arăng ủng hộ dih mơ̆n, msĕ si ênuk Obama arăng ủng hộ mơ̆n. Ênuk Donald Trump arăng ủng hộ mơ̆n. Ênuk msĕ si Joe Biden arăng ủng hộ mơ̆n. Ñu wĭ snei hĭn, lăm či čang tơlơi kơnuk kơna ngă ƀu djơ̆ ôh, srăng ƀôn sang dùng cơ hội anai, sĭt či ur triu tăm biểu tình tăm yơh lăm. Anai. Drơi ƀuh tơnap anai. Việt Nam srăng mâo tơlơi ur triu tăm yơh. Yua dah lu gơ̆, blơ̆ gơ̆ lĕ Việt Nam anai sĭt či mă lŏn ala mơ̆ng dih tăm ƀing pơk sang anai dih. Drơi ƀuh lu, yua ƀơi sự kiện xảy ra ở vùng đất nước Việt Nam. Việt Nam phung công chức nhà nước anai ñu một 50, Yuan pia anŭn 50%, ñu anŭn, ñu pia anŭn rất là ƀôn sang ñu hơ̆k mơak kơ yua dah phung Mi hrơi anŭn đối tác lăm čar Việt Nam, lu mơnơ̆ng ta. Lu tơl dua anŭn 50% lŏ anŭn, ñu dŏ huĭ mơ̆n, ñu huĭ anŭn ƀôn sang nhân cơ hội anai mâo tơlơi ur triu, čăm brơi Pia mĭn Joe Biden khua Mi čang thâo krăn lŏn čar la čar Việt Nam. Msĕ si tơjuă ngă sat ƀôn sang. Kơ mĭn mâo, ăt mâo mơ̆n. Drơi mâo Đêga ƀôn sang pơpiu. Tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai ta bơni kơ abih bang met wa, anai kơ tơlơi ta mơdah lĕ ruă ruê anai ñu ƀu djơ̆ hơčâo ih, hơčâo kâo ôh, lu mơnuih hĭ kơ anŭn kỳ vọng kơ bruă kơ tổng thống Joe Biden anai trŭn. Hiư̆m pă phương tiện kơ ñu tơlơi sự cố, ƀôdah tơlơi mơak hă, ƀôdah tơlơi rơngot kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ta kơ dưi thâo. Yua anŭn mă mơ̆ng lơ 10 anai, blan 9 anai ta kơsem lăng kơ tơlơi truh. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu dŏ hmâo dua hrơi đôč. Lơ 10 truh lơ 11. Laih anŭn ñu păt klĕ. Anŭn hơnai lu hmâo tui hrơi tơm brơi anŭn mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing, hmâo 60 boh gia đình mơit kơ hră tổng thống Joe Biden. Kiăng ñu triển khai kơ bruă ñu nao ƀơi anih Hà Nội. Brơi kiăng tha tù nhân lương tâm. Tơm tù nhân lương tâm hơnai abih bang hmâo 130 čô. Ñu dŏ giam giữ hơnai. Chính phủ Hà Nội. Yua anŭn ta ƀuh ta hmâo tơlơi čang rơmang, mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ djơ̆ ană ƀôn sang Čư̆ Rơbê ta mơ̆n, kơ tơlơi mơit hră anai. Tui anŭn kơ mơi thâo anai. Snăn mơ̆ tơlơi anai, drơi ƀuh anŭn, mrâo anai thông tin drơi ƀuh la ta Việt Nam dih. Kơnuk kơna nao grăp anih, dăp ngư drơi hlăm Tây Nguyên dih. Wĭt năk drơi Tây Nguyên drơi anŭn, drơi tăm tăm khua Joe Biden trŭn ti la ta Việt Nam hĭ tơlơi rŭng răng ur triu. Hlăm Yuan ñu ăt kăm khă mơ̆n. Tơlơi anai ñu gơnang hlơi lăm mơ̆n. Ñu huĭ. Yuan pia anŭn, sĭt ñu huĭ. Kơ yua dah ñu khŏt tăt phải giật mình. Ñu huĭ, ñu kăm khă hlâo. Ñu huĭ tơlơi anŭn tuh. Msĕ si arăng ôh yơh, kơdah yơh, tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu ngă. Anŭn, tơdah ñu hrơi anŭn ƀôn sang čơpê sinh viên anai dih anŭn kriăp pơmô ur triu ôh, kơnơ̆ng hơ̆k mơak ñu hrơi anŭn mâo tơlơi ur triu, kơ tơlơi phản đối kơnuk kơna cộng sản anŭn, ñu mâo tơlơi lợi kơ ñu. Tơdah ƀing sinh viên, ƀing ƀôn sang lĕ wơ̆t ƀing Tây Nguyên wơ̆t kơ Yuan ñu pô anŭn tơlơi ur triu anŭn, čă či anŭn, tơlơi anai anŭn ñu huĭ snăk, ñu huĭ ƀuh yơh, klă yơh tơlơi ñu. Anŭn anai nhân cơ hội, Joe Biden hrơi anai anŭn mâo tơlơi anŭn ênguôt, samơ̆ mâo tơlơi hơ̆k samơ̆ phung đơl phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Đơ phung dŏ čang rơmang sĭt drơi anai, drơi hơ̆k. Nhân cơ hội anai drơi mâo srăng mâo tơlơi ur triu. Iâu mơthâo ƀing čang ƀôn sang drơi. Anŭn mơ̆ng anai bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa, ƀing ƀôn sang kơ tơlơi mơi mơčih hăng tơlơi dleh. Hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng. Bơni ih kơ anai hŏ. Hmâo mông ih dơ̆ng. Bye.